Halleluiah. Guai, i vekin ah dingto zeizai ni le, i tut zawh zong sawt in ah. Halleluiah, halleluiah. I vekpi in ah i khutte lamto zihziah in ah, halleluiah thum vei awng ziahziah ni le. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Na tu kik vo le. Halleluiah. Tha ngah mahmah hang ei. Ken pen tuni hih tengah thu kong gen ding pen mun danga kong gen dingte tawh kibang lo ding. Mun danga ka gen ding ahih leh pen guih theih kham theih na zat uh leh vantung gam kitung lo hi cihna hi na. Hiang tuni pen Kha Siangtho in hih takah tuate pen gen ding hi nawn lo, hih takah pen siapa na gen khin kicing khin a, tuni tengah pen Kha Siangtho behlap in ci hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kisai vai pen hih takah tuni tha hong dim ding ka hi ve. Hih pawlpi pen i tawm pen hangin ah laktohna om leh a vekah a lengto ding pawlpi ahi ve. Halleluiah. Tua pen kei kong gen hi lo, Kha Siangtho hong hilh hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tun mite na hong en leh, Hosanna pawl pen Tulsa ah tawm ve aw cih leh Kha Siangtho nei kitawm lai cihna hi ve Tulsa ah. Kha Siangtho nei a tam ciang hih pawlpi pen hong dim let zihziah ding ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho neite pawl, kei bang na pawlpi pen Hosanna no na ciah ken pen Kha Siangtho pawlpi hong cihsak ka hi ve. Halleluiah. Ka lawmpa kiang tuni Kha Siangtho pawlpi a kikhawm leh hoih in ci a ci ka hi ve. Halleluiah. Pawlpi pen Topa in hong ompih mahmah hi. En khat vei ciang Topa ompihna pen a tam nei nai sa kha hi hang. Topa ompihna pen a tawm a tam hi lo in ah Kha Siangtho omna bek a Topa in ompih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho tawm khat sim masa ni, tua ahih kei leh pai suaksuak thei in maw. Lai Siangtho tuni in ah kong teel in ah, Korin masa a lian 2, a neu 14, 15na. Ahi zongin Kha Siangtho a nei lo mite in Pasian Kha Siangtho in a hong piaknate sang thei lo uh hi. Kha Siangtho a nei mite bekin thei thei uh ahih manin amaute in tel thei lo uh a, amaute adingin haihuai thu khat hi lel hi. 15na, Kha Siangtho a nei mite in na khempeuh thei thei uh a, ahi zongin leitung mite in bangmah thei lo uh ahih manin a lungmang uh hi. A huh dingin ah Lungdamna Johan, Lungdamna Johan a lian 14, a neu 17. Lungdamna Johan a lian 14, a neu 17 maw, a neu 17. Leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo uh ahih manin sang thei lo ding uh hi. Ahi zongin note sungah tua Kha Siangtho hong om ahih manin note in na thei thei ding uh hi. Lai Siangtho simna a za ngai mi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih tengah bel hong kimeihset nawn kei ning in ah, nungkum bekin kimeihset set khin ka hih ciang tun pen kimeihset ding hih tengah om nawn lo hi ve. Halleluiah. Nunglam hi leh mundang hate ah bel ka genna bel ka kimeihset kei leh, a gen cil ka hih ciang a kimeihset loh phamawh in ah. Hih tengah pen kimeihset khin ka hih ciangah tun pen direct a Pasian thu gen ding hi. Halleluiah. Bang hangah kei pen Topa in ah hih tekah Tulsa ka tun masak a hih pawlpi ah kha pawipi ah hong pai masak hiam? Biakinn khat zong pai nai lo. Hih tengah kong pai leh no kha pawipi tawh kituak in ah, kei pen Kha Siangtho thupha ka dim takah hong pia ek na hi ve ua. Halleluiah. Tua lianah pen lamdang sa ka hi ve. Kei ut thu ah hih tengah pai ci lo. Lawmpan pai o, Hosanna, hih takah vakvak in Hosanna i kikhawm pak dia ci, pai ve leh ci takah. A no a kei kisai lo a, ka lawmpa tawh kitu, ka lawmpa la pia lo in ah a kei bek pen hong tang piak kei mawk na hi ve ua. Ka lawmpa bang kha sia phial lai ve cia ciang a. Lawmte na a nang bek kha thupha a dim takah hong piak, ko ciang lang pia lo ci. Ahi zong hih pen Pasian geelna hi. Halleluiah. Pasian in pen hih Hosanna pawlpi pen Kha Siangtho tawh kidim le sak ngiat ding hi. Halleluiah. Tu in ah i siapa in ah den a hong gente bang sang thei mahmah hi. Ko Aussie khawng bangah siate pen takin ah Pasian sathau nilh cik va ci leng zong khasia kha thei un cin. Kha. Vai ci kha se kha de un cin. Mangpau theih ciang tawh a kimaka hi na. Bang ci diam va gen leng zong tua zah a hong ne khol lo. Bang cih leh Topa Jesu mahmah in zong Nazareth khua na sang lo mawk ahi ve. Maw, Nazareth khua na sang lo. Galilee pan hong kipan hi mawk ahi ve. Tua ciang kei mahmah zong pen Malaysia pan Topa in hong kipansak hi. Halleluiah. Malaysia deihtak a ka gen tak ciangin ah, kei gen leh keimah a tampi gospel a pai tampi ten hehpihna le ta ciamnuih bek gen uh ahih ciang, kei a pen tua dan pha lo ahih ciang a lamdangsak a kam uh hih ci kei uh ahi ve. Hih ci kei uh, ka kei uh. Ken bang gen ka hiam cih leh, kei pen Pasian hong sawl ahih ciangin ah, thugen ka kidop penpen ah Pasian deih loh ka gen khak ding tua khat. Tua ciang Pasian deih gegu ka gen ngam loh khak ding tua. Tua ahi ve ka patauhpi pen. Ei Pasian nasemte i, Pasian thugente i, i patauhpi, i kidoppih ding pen Pasian deih loh khat, mite deihna, mite ciamnuih, mite nuih theihna lel ding khat ah Pasian deih loh khat i gen nading leh, a iang Pasian deih gegu khat mite in deih kenteh, sang deih kenteh ci-a i gen ngam loh ding tua pen ei Pasian nasemte ding a lauhuai mahmah. Tua ahi ve ka thunget tawntung. Halleluiah. Tua pen ahih ciangah ken pen bang gen ka hiam cih leh, kei kong gen pen kong phuahtawm hong pha lo ding a, Lai Siangtho sung hong hi lel ding hi. Mite dan in ah, pilna siamna story te hong gen khol lo ding, Pasian kammal bek hong gen ding a. Tu-in ah, la phuak siamten na kha tha bek tawh ci-in. En pen khatvei ciang pulpit ah kha tha bek zang lo in ah pilna zang mawk hi ve. Pilna i cih khong pen hih tak a siapan building hong lam ding tawh pilna kisam ahi ve. Halleluiah. Hih pulpit ah pen Pasian kha tha bek kisam hi. Halleluiah. Pilna kisam lo. Pasian pen pilna zang lo. Sawltak Paul te khong pil mahmah. Ahi hang a, amau ka pilna tawh thu gen hi keng ci ngiat mawk ahi ve. Pulpit ah thu i gen tak ciang bang kisam hiam cih leh, Lai Siangtho le Kha Siangtho bek kisam hi. Halleluiah. Tua tawh gen ziahziah ngam leng pen Pasian in ah amah mi siangtho tampi hong puak ngiat hi. Halleluiah. Kei bang thu ngetpih ing. Hosanna pen, Hosanna pawlpi pen tu laitakin lepchia om leh lak toh a khatna pha ding hi. A dang pawlpite a na za zong kei lau lo. Ken Pasian gente a gen ngam ka hi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh i siapa mahmah pen za a za kifit saih mahmah mawk ahi ve. Kha Siangtho za a za pom hi na. Pawlpi mite zong pen aman itna tawh hong tai ngam e. Itna tawh thu hong hilh ngam. Pawl dangte hi leh pen ka pawlpi mite khahsuah kha leng cih bek lau in ah, a tang khat pen kawi gen kei in ah, tawl kei lel ahi ve. Siapan pen hong it lo mahmah ahih ciangah thuman takah hong hilh setset ahi ve. Halleluiah. Tua a na thuak zawh leh no pen vantung gam a tung ding hi mawk na hi ve. Praise the Lord. En khat veivei ciang ngaihsun cu tak leh i tate, i ta it mahmah takte mu, thuman kihilh ahi ve. Tun mite na i leh a ta, a pawlpi mite it taktak lo ahih ciang thuman hilh lo. Hehpihna bek hilh. Zu dawndawn khat vantung gam tung ding cih khawng a hilh mawk hi ciangah, tua pen pawlpi mi tamsakna bek hi in, vantung gam tunna hi pek mah lo ahi ve. I siapa i leh pen tua teng hilh lo ahih ciangah, tu-in ah a paipaina, a sepsepna Topan lawhcinna hong pia ngiat hi. Halleluiah. Kha Siangtho vai tuni-in ah tawm khat kikum nuam hi hang. Kha Siangtho i cih pen i tel dingah Kha Siangtho a nei mite Pasian ta na hi bek ahi ve. En zu dawndawn khat, guih theih kham theih zang khat, bang ci dia, mi khat a sih tak ciangah a sih ma i gen siasia pongin a sih tak ciang i phat tawh kibang lel e maw? Tua kibang lel. Kha Siangtho a nei lo peuhmah pen Pasian ta kici thei lo ahi ve. Rom a lian 8 a neu 15na sim leu cin. Na sim himhim leu cin. Tua kitel a mahmah hi ve. Rom a lian 8 a neu 15na sim leng maw, i vekin. Note tungah Pasian in hong piak Kha Siangtho in note na luah ding uh, na lau dingun sila in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate a hong suaksak hi zaw hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw, hong cisak thei hi. Halleluiah. Hih munah kitel mahmah hi ve. En bel Kha Siangtho i neih ma khawng Pasian ta, tua bel cu lak khawng upna tawh lak hi-in ah, Pasian ta taktak i cihte pen Kha Siangtho a neite bek ahi ve. Tua Kha Siangtho a neite pen kuate hiam cih leh, a ut uh ta a gamta lote, Pasian a kihtate, a pumpi a siangthote hi ve. Halleluiah. Tua pen Isaiah bangah, Isaiah a lian 6 a neu 3na sung bangah pen bang gen hiam cih leh, vantung mite in pen Pasian pen siangtho, siangtho ci-in phat den mawk ahi ve. Tua a siangtho pa i tapa khat pen ni nei nai kei a, Sia Kam Hau cih dan leh kam sung peuh ekbuk kong bangsak det kei hi thei lo ahi ve. Mah bang hiam cih leh a siangtho pa tapa khat pen na siangtho kul hi. Halleluiah. Tua hi. Bang hiam cih leh siangthona i cih pen khat veivei tak ciang mite in ah a gen tak ciang, hua Muslimte zong siangtho hi ci. Tuate a siangthote in pen amau Jesu sang lo ahih ciangah ahi thei lo. Ei leh i Jesu Honpa Gumpa sang in ah Kha Siangtho tawh i kidipna pen i siangtho ciang Kha Siangtho hong lut thei pan hi. Topa telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Lawmte in ah kamtuam pau Malaysia ka pai a, i siapa dan mah kei zong thusit tampi ngah ka hi ve. Ei a pen hun lai a masa gospel-te tawh na kibang lo ahih cianga, Kawlte Mangpau in pau ne defend deuh maw, tuam pha deuh, hong tuam pha deuh ahih cianga dotna pen kingah mahmah. Dotna pen kingah mahmah ahih cianga kamtuam vai khawng hong dong ziahziah e, kei bang. Inn ah hong hawh in ah man ngei khol lo. Mi lakah ken bel gen pah siate kiangah, mi lakah hong dong dah un, nong dot nop uh leh kei man mahmah ka hih ciang ka inn ahi zong mun dang khat ah hong sam un la, le hong dong un mah ci-in, amau zong hong dong ahi ve. Kha Siangtho tawh kisai vai bang pen hong limdot mahmah uh ahi ve. Tua leh hih i kamtuamte koici dan panin a kamtuam pau i hiam cih zah dongah hong dong. Ken zong dawng pah ka hi ve. Lai Siangtho ah Sawltak a lian 19na na en le, a lian 19 a neu 5na na en un ci ka hi. Amaute Jesu min mah tawh kituiphum hi. Ahi hang Kha Siangtho a cih bang hiam cih pen thei nai lo. Tua ciang Sawltak Paul zong pai in ah, note in Kha Siangtho na ngah na uh hiam ci a dot ciang, ko Kha Siangtho thei nai kei ung ci. Tua ciang no bang tawh kituiphum, Johan min mah tawh hi ci. Tua leh ci pai in ah amau Sawltak Paul in a lu tungah a khut ngan thu ngetsak ciangin amaute in Kha Siangtho ngan kamtuam pau hi ci ahi ve. Halleluiah. Hih kamtuam Kha Siangtho i ngah khit tak ciang kamtuam a kipau hi. Ken ci ka hi ve. Tua leh pawlkhatte in ah kamtuam a sinte leh hong ci ahi ve. Kamtuam a sinte ahih leh bel tua bel amau a sin in sin theih mah hi napi na hi zongin ah Kha Siangtho piakte pen sin kul lohsa tawh Kha Siangtho i neih leh direct kipau hi ci ka hi ve. Halleluiah. Kei bang pen sin lo hing. Ahi hang ka neu lai in ah UPC ah ka ute in hong thapiak luan tua lai bel kum 13, kum 12 khawng ka phak lai kamtuam hong sinsak mai. Ahi hang tua pen sawt kimang kei, zu kidawn kik lel in ah. Ahi hang Kha Siangtho hong piak kamtuam in pen a nin deih lo hi ci ka hi ve. Halleluiah. Tua leh Kha Siangtho i a nei le a nei lo a kamtuam paute a man le a man lo koici khen thei, na khen thei hiam? Lai Siangtho na khen thei hi hong ci, hong dot dau zong khauh pai mahmah maw. Dot dante zong siang mahmah. A mi in en leng bel i kithuahpih ngei lo ciang a kamtuam i ciang ba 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 kici tek mah hi. Ahi hang hih pen ken khen thei keng. Ahi hang ka khen theih pen pawlkhatte tungah kikhen thei. Pawlkhatte bel a kunza khawng hai din, sahdah khawng muam din, kamtuam hong pau bel tua bel a tuh hi cih pen ken khen thei ing ci ka hi ve. Tua ka cih ciang amau hak lai tua pen man ei hong ci ahi ve. Bang hiam cih leh khaini sahdah khawng muam din ba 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 i cih pen a tuh hi maw. Ahi hang pumpi siangtho sitset a, Pasian a dia om sitset a, ba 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 hong cih pen a tuh kici thei lo hi ka cih leh, hih pen man hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua dan a ken na khe ziau lel ka hi ve. Amah bang hiam cih leh tuhun tak ciang a kisin pan a kamtuam pau zong kiom, Kha Siangtho direct a piak zong kiom hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho piak direct te pen a sit hi ci ka hi ve. Halleluiah. Sin thei lo maw le sia hong ci ahi ve. Kisin thei e. Na pen i sinte pen bel Pasian kiang pan hong pai hi lo in ah, a tuh hi in ah. Ahi hang nang sin kul lo, Kha Siangtho nang sungah hong om lian la pen ut in ut kei lecin na pau loh phamawh ding hi ci ka hi ve. Halleluiah. Kei bang tua hi lel ka hi ve. Kamtuam ka pau dinga, ka ci mit sih cianga mittang bekbek mu ziahziah e. Lamdang ahi ve. Pasian ompihna taktak nei taktak leng maw, Pasian vang pen lamdang mahmah. Mi khat a lu tungah a khut, i khut taklam nga inah thu ngetsak leng thupha a ngah dingte pen tui luang kimu lel ahi ve. Ahi hang a lungkham mahmah ding, a haksa mahmah dingte pen mu leng ciangkang bekbek i mai-ah hong kilak ahi ve. Tua pen ei a thungente mahmah Kha Siangtho tawh i kidim ciang Pasian in hong lak ahi, hong hak leng bei ahi ve. Kei bang pen Topa inah thugen dinga kei Pasian thugen ding pen ut masa lo ka hih cianga kong gengensa mahmah, ka zi pen sahdah a muam, kikhelsak, na kikhelsak kei, kei gospel pai lo ding. Hi pah, tua ciang nihna, kei pilna siamna nei lo ka hih cianginah ka kenpih ding pen vangliatna, nang kiang pan vangliatna, cidamsakna, tua ngen ka hi ve. Tua mah banga Topa inah hong hilh inah na taklam khut a lu tungah nga inla, Nazareth khua Jesu min tawh ci-in lo in, tua hileh tua a cinapa pen dam ding hi hong ci hi ve. Halleluiah. Tua ciang khatvei ciang ei pen kipopular nuam inah tua mivom ka khawng va ken in tua dah tukte pawl he. Tua pen Pasian in hih pen khanin nasepna hi, hih tawh lunghimawh ken, nang na tuk nuam hiam hong ci hi ve. Kei tuk nuam lai zang lo e ci. Mite zong nang bangmah tuk nuam lo hi ci. Tuk kul sese lo inah na taklam khut a lu tungah nga ziau inah amah a dam ding thupi zo lo hiam hong ci hi ve. Tua pen ken zong sang thei pah ka hi ve. Halleluiah. Ei ah bel tuk nuam tak kei le sawn kei in tuksak kei le dam tuan lo. A dawn ding teng mah dawngdawn, zato mah pai veve. Ei ang tuk mah hen ho phamawh kei e, dam le phamawh lo hi ve maw. Tuk in dam lo hi ve a poina. Mivom ka sunga Facebook ah en leng mivom ka kha peuh kituh khu mawk in tua sunga peuh tawh tai sawm. Topan pen kei a pen tua hong zangsak lo hi ve. Halleluiah. Kei a pen tuk kul se lo inah khoih khiang din dam ding. Halleluiah. Kei mahmah zong ka tuk dengdang sang kikhoih khiang in dam le ut zaw ka hi ve. Tuk lenglang cih khawng pen a ki-ut vet lo. A kituk nuam khat zong om lo ding na hi ve vua. A dam lote bang tuk lai le poi sem aw. Tuhun ciang kipopular nuam tuk lamsang khawng kihin maw. Pawlkhatte bang tuk nuam lopi a sawn tantan kei. Tua pen Topan kei hong zangsak lo hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh i kop nak leh tuk kisam kei. Nazareth khua Jesu min tawh dam o ci leh a dam dih le lai ve. Halleluiah. Tuk lallal masa kul lo. En bel sawltak Paul pen migilote delh dinga hong pai laitaka Jesu in a kap tuk dan tua tuk khu mawk hi cianga. Tua dan Topan eite tungah hong zang nuam hi lo. Topan pen, hei, dam o. Hei, Nazareth khua Jesu min tawh dawite paikhia hi lel mawk ahi ve. Halleluiah. Paikhia ding. Kituk langlang zong kisam lo. Tua zong Lai Siangtho i sim ciang kitel pan hi. Tua hi cianginah ken tua hi ve ka gengen pen. Kua kua guai Lai Siangtho sim ni. Kei mahmah zong thugen siam lo ka hih tak ciang Lai Siangtho na sim un. Lai Siangtho na sim peuh lecin ka thugente ne thei ding uh teh a ci bek ka hi ve. Mi dana kamnal zalzal khol loin ciamnuih khawng kei gen thei khol loinah Lai Siangtho bek mah ang gen ding ka hih tak ciang Lai Siangtho a simte bekin ka thugen zaknopsa ding uh a. Lai Siangtho a sim lote pawl in bel ka thugen bel ha ham lel ding hi a ci ka hi ve. Tua hi ciangah Lai Siangtho sim ngiat leng hoih hi cinah ka paipaina tha pia ka hi ve. Halleluiah. Bang hiam cihleh i siapa cih dan tak leh tuhun tak hun nunung ta. Saudi Arabia khawng zong, Dubai khawng zong a piang thei lo ding Pasian a ding haksa lo maw? Na khempeuh Pasian in haksa sa lo. Tun ei bang hi khawngah siang gen ni ci leng kei bang hi pawlpi bang pen thanem vet kei leu cin ong deih mahmah ka hi ve. Tulsa ah hi pawlpi pen Pasian Kha Siangtho pawlpi ang ciapteh ahi ve. Topan kei hong hopih ahi ve. Halleluiah. En pen khatvei ciang mi tawm cin kha mi lo tata in mi tawm pen thanem thei ahi ve. Ei kha mite in mi tawm tawh kisai lo. Halleluiah. Tun pawlkhat ten pen a mi tamtamna delh mawkin hi pawlah Pasian thu kigen hiam, thuman kigen hiam cih kan lo mi tam theihna delh ahi ve. Khasiat huai mahmah ahi ve. Siang gen mahmah ni ci leng tuhun tak cianginah khuahuh hun nunung ta inah Pasian thuman taka a kigenna delh ding hi zaw hi. Halleluiah. En bel tam nei nai kei dinginah guih theih khah theih khawng zang kei dinginah i sawma khat khawng tam dingin cih khawng bek ngaihsun hi. Pasian tua ngaihsun lo hi. I Pasian pen hau mahmah lel ahi ve. eite pen vantung gam i tun loh ding amah a lungkham lua hi ve. Tua pen tuni i siapan hangsan taka pawlpi mite hong hilhna pen kei bang bel gen beh ding zaw a kisa masa nawn lo ka hi ve. Halleluiah. Kicing, Kha Siangtho in hih pawlpi ah pen Kha Siangtho thu behlapin a siapan kicing takin gen khin hi ci hi ve. Halleluiah. Tun mun dangte ahih leh pen zu na dawndawn uh leh, guai, vantung gam pen zu dawndawn khat vantung gam tung ci om lo hi aw. Lai Siangtho hi ci kei ci hi lo hi ci ken a gen tangtang ka hi ve ka paina. Malaysia zong gen, tua hi tengah zong Tulsa zong pawlpi nih ba gen khin ka hi ve. Gen lele, kei pen bang hiam cih leh Topa deihna a gen bek hi in, mite deihna a gen ding a keng pai hi lo maw. Ezekiel a lian 3, a neu 18, 19 ah, Ezekiel aw, gen in, amaute si ding hi cih thei na gen kei leh nang tungah kong sik ding a, ahi zongin gen in, amaute hong man kei leh amaute si ding a nang na suakta ding hi ci mawk ahi ve. Tua mah ba kei zong ka men mang aw, gen in, na paipaina pawlpi ah gen in, gen a, amaute in a zuih kei amaute si ding a, na gen kei leh nang tungah kong sik ding ci mawk cia ken Pasian kihta zaw, mipi kihta lo ka hi cia, Pasian kihta zaw ka hi cia gen ka hi ve. Halleluiah. Tua pen i gen ngam ding tuhun tak cia a kisam hi. A kei mahmah Kudai nangawn ah zong pen ut ut a gamta vantung gam tung ding a kisa kum 40 bang ka nuntakna ana a tai ahi ve. Tua hi ciang ken gen kei mawk leng Pasian kei tungah heh ding hi ciang a, cina deihtak mah inah ka paipaina gen hi. Ahi zongah hih pawlpi ah pen Kha Siangtho thu bek Topan gensak ahi ve. Halleluiah. Hih pawlpi pen Topa inah nakpi takin ah hong phungvuh ding a, mailam ah zong hih sang a lawhcing zaw ding a Topa in hong behlap ngiat ding hi. Halleluiah. Hih pawlpi pen Tulsa ka sik nak le pen ban lo a hong om lo ding ka hi ve. Bang cih leh Kha Siangtho omna Kha Siangtho mah pai nuam ahi ve. Halleluiah. Amah sikhup le sikhup a cih dan mah, hih Tulsa ka sik nak le pen hih Hosanna pen in hong hup mawk ahi ve. Halleluiah. A mi tam kei a hong hup hi khol lo inah Kha Siangtho om ahi ciangah tua Kha Siangtho zui a kei hong pai heuheu ka hi ve. Hih pawlpi pen Topan thupha hong pia ngiat ding hi. Tun zong Malaysia zong tampi tak Topan lawhcingsak ding a, na mission na sepsepnate zong Topan lawhcingsak ding hi. Kei bang bel ci mai leng pawlpi a tam a tawm tawh ken thu gen sa lo. Mite inah a tam a tawm, pawlpi lawhcing cih khawng tam nei nai lawhcing ci. Ahi hang Pasian in lawhcing a cihte pen Kha Siangtho nei pawlpi bek lawhcing a ci hi. Mihingte muhna le Pasian muhna kibang het lo hi. Mihingte in bel tam nei nai dingin, a dim kei dingin a, a den khawng ciang inn pua khawng a paikhiat uh ciang a, mawtaw pakna khawng a san zeizai a se kei dingin a, tam ngeingai dingin a, naih kalat bang kei dingin a, diang ziahziah ding tawn ziah lawhcing ei ci-in ahi hangin a, laktoh ciang khat zong pa lo thei ve maw taw. Khasiathuai mahmah kha ding hi tua pen. Pasian in tua takah a makai sia upate pen hong za a khol lo kha ding hi ve. Lauhuai mahmah. En bel sawma khat tam ding, a mi tam ding tua bek muh inah, Pasian muhna pana pen tua mah sungah a makai siate a ding a bangzah a lauhuai ding. Tua pen Lai Siangtho i sim ciang kitel ahi ve. James a lian 3na bangah na sim leu cin, note sia na tam ut se kei un. A zah nin thukhenna thuak ding. Ei pen sia kipum ut pongmawk. Mipite ding tam ut pongmawk. I thukhen thuak ding en kimu lo. Tua hi ve. A dauhuai mahmah. Hosanna te etteh ngiat ding pawlpi dang khempeuh in zong na zang ngiat ta hen. Hih Hosanna pen Pasian mai a dinga sanpia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tulsa khuasung, Tulsa Zomi khempeuh zong na zang ngiat un. Bang hiam cih leh hih Hosanna na etteh un. Hosanna bangin na kalsuan leu pen hih takah guih theih kham theih a zang kitawm mahmah dinga, pawlpi mite kicidam mahmah dinga, pasalte om loh kal, zite om loh kal inah, i pasalte bangci tam, i zite bangci tam muanmawh zong kisam se kha lo ding hi. Tun ei pen hehpihna ultungsak luai cianganah khualzin in ai ke company kuan le i zite koici tam, i pasalte koici tam tawh kibuai mawk ta. Tua i buaina bang hang hiam cih leh Jesu sungah i kip loh hang hi lel ahi ve. Kha Siangtho tawh kidim taktakin Pasian deihna bang kalsuan taktak leng Pasian in deih lo hi ci i theih khitna le kisem ngam lo ding ahi ve. Tua pen eite in ah hehpihna ultungsak lo den i hih tak ciangin ah guih theih kham theih a zang nangawn, a te nangawn vantung gam tung ding cihcih mawk hi tak ciangin ah mi khempeuh in tua hi leh hih guih theih kham theih zang ngai kei cia vantung gam tung ding leh ka pasal om lo ciang ka ut bang ta ning ei, ka zi om lo ciang ka ut bang ta ning ei, vantung gam tanna hi kei ci ta mawk ahi ve. A vantung gam tan ciang hi lo, a leitung mahmah zong hamsiatna kingah lai ahi ve. Tua pen hih Hosanna-te na etteh ngiat un ci, hih Tulsa Zomi khempeuh a vaikhak ka hi ve. Halleluiah. Tun hih pan ka gen hangah online pan na en ding uh ahi ve. Maw, hong kikhop lo uh a. Hong kikhop lo a, online pan en ding. Mi tamtamna khawng ah na i ka lat bangah na lat na diangdiang pong maw hanga lauhuai mahmah kha ding uh hi. Topa khasia mahmah hi. A tapa neihsun tawh hong tatkhiatna pen eite na i ka lat banga lam kei a utut a tat ding hi peuhmah lo hi. Na nuntakna pen mithat ahi zong, damiah na hi zong, guta na hi zong, tua panin kikhel a, tuate sem nawn loh nadinga Topa Calvary mual tungah hong tat ahi. Halleluiah. Tuate na sepsep lai ding ahileh Topa sih thaman om lo ahi ve. Topa sihna i cih pen a mawkmawk, eite in ciamnuih banga ngaihsun mawkmawk hi ve. Lauhuai mahmah, khasiathuai mahmah hi. Judah a lian 1 a neu 4-na bang na gen hiam cih leh, pawlkhatte in ah amau gamtat khialhnate sel nadingin ah hehpihna pen a lehlamin hei ci mawk ahi. Khat veivei ciangin ah kei pen hoih lo in ah Palang gamtat in simtat in thangtat dingin ah, ahi hang pulpit ah thu kong gen tak ciang kei gamtatna teng kei kisuang ka hih tak cianga hehpihna pen a lehlama hei. Ei mawhna sang Pasian hehpihna lianzaw hi, hi den kei pongmawk. Ahi hanga a tang kik, a tang 6-na, Rom a lian 6-na, a tang masana Pasian hehpihna lian mahmah ahih ciangin nang mawhna na bawlbawl lai diam cihte sim sawm nawn lo. Ei deih teng la to hi ve. Tua pen Topa na sa lo mahmah ih ciang hih zu dawndawnpa pen hong khel in ah gospel pai a hong sawl giap mawk ahi ve. Halleluiah. Topa na sa hi kei le pen hih pa pen hong sawl het lo ding. Kei sang a pil zaw, kei sang a siam zaw tampi om ahi ve. Kei sang a gen siam ding, a gen siam ding zaw tampi om khanteh. Ahi hang Topa in hih a gen siam lo penpen, a gina lo penpen pa pen hong kaihkhiatna pen note kikhelna dia deihna hi. Halleluiah. Tulsa Zomite in za ngiat ta un. Topa in a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh Topa in ei Zomite hong it mahmah hi. Ei Zomite pen siang gen ni ci leng hih takah USA gamah Mangkangte a phong kik ding maw taw, te a hong deih hi. Ei mahmah in ah hih bangin thangtat mawk leng i phong zo diam maw taw? Tua ki-et kul mahmah kha ding hi. Tuni-in nang thagum hatna tawh, nang i hanciamna tawh hih zo kei ni teh, dena i gengen Kha Siangtho i neih nak le kha tua Kha Siangtho hong zawhpih ding ahi ve. Halleluiah. Huhpa Kha Siangtho i cih himhim nungsang pen ei hong huh ding, ei sep zawh loh, ei sep zawh lohte hong sepsak ding ahi ve. En pen ei sep zawh loh hong sepsak ding pen sap sawm lo in ah hehpihna tawh hih ziau i ciam a taw. Tua hi ve, hong huh nuam hang a man huh thei lo e. Tuni-in ah nang sep zawh loh, aw Topa, kei kikhel zo mahmah keng, kei hi thei mahmah keng, piang thei keng, hih ka dawn, hih ka khamte kei thagum hatna tawh hi kei ci-in ah na khuk zangin la kun ngaungau lecin Topa in ah hong laih lel ding hi. Halleluiah. En tua pen Topa kia koh sawm lo in ah, hihte pen kei laih zawh ding kei ci mawk. En in ah tua tawh hehpihna bek bullet kei mawk. Ei a piangthak teng pen hehpihna a sang lo peuh a hong koih zaw sawm mawk. Ei zong hehpihna mah a deih luai ve. Khat veivei bang i gen ciang kei bang a hehpihna, a thu hehpihna a sang lo peuh a hong koih mawk e maw. Ka la dihdih lai zang ci a maw. Hehpihna hi kei le ei ci hang a tung lo mah dih veng. Ahi hang tua hehpihna i cih pen nang kikhel nading hehpihna hi. Halleluiah. Tua pen mite in tel loin hehpihna hi cici in, ei hehpihna pen a gensia peuh ngaihsun mawk hi. Tuni-in ah Topa in ah Tulsa Zomite hong laih ngiat ta hen. Bang hangah Topa in ah kei penpen, a gina lo penpen, guih theih kham theih tawh a kidimpa, ka sinteng zong a hoih nawn lo, ka kum zong siang gen mahmah ni ci leng naupang hi nawn lo, kum 48 a lut hi ta. A hiang Topa in pen kum 40 ka phak lianah pen Mosi banga hong laih mawk ahi ve. A kha a ni zong caw lo, kuat tih liana kum 40 ka phak a hong laih. Tua kam ngau ci ciangah Topa in pen Zomite sungah a gen a tangko dia hong deih hi mawk ahi ve. Hih dan kei gen lian pen kigen lo khol lo. Tuhun ciang en na le cin taka tangthu khat kigen pongin tua tawh mi teng nuinuisak in ah, tua tawh hun beisak pong mawk leltak hi ve. Kei a bel zak nop lo, kikhel ngiat dih mawk ahi ve. Halleluiah. Den ciang zong thu ngen dih hiang. A dam lote om le zong Topa in hong damsak ding hi. Guih theih kham theih zang hi in ah, kikhel zo keng na cih le zong hong ki-ap in Topa in hong khel ding hi. Halleluiah. Kikhel, Topa in hih lah nei lo. Hih pa mahmah pen hih zo ahi ve. Hih zo cih nungsang note hong hih zo ding cihna ahi ve. A Topa in pen a bang hanga hih pa pen zang hiam cih leh, hih pa pen mite in a kikhel zo dih a up loh pa kikhel zo ahih ciang, hih pa kikhelsak ahih ciang note pen maina hi a ci ahi ve. Halleluiah. Tua ding mah Pasian in ah hih bang philphel pa hong zang mawk ahi ve. Nihna ka zi bang mah alsi hi lai in mah khauh pai mahmah ahi ve. Tun kamtuam pau ziahziah lel ahi ve. Halleluiah. Khauhsak pai. Pasian a ding pen baih mahmah lel mawk e. Eite in i up loh bek hi in, um in deihtakin ah i khuk zang peuh leng Pasian in hong sem ding ahi ve. Halleluiah. Tu no bang hih teng khawngah pawlpi tam nading thu ngen kha ding na hi ve. Ahi zong Pasian in hong tamsak loh pen a siangtho bek Pasian in hong sapsak ahi ve. Halleluiah. Hong pai dingte pen a pawlpi nawngkaisak a, hua mawtaw buk haw, kunza khawng a hai dingte Pasian kisamsa nai lo. A siangtho ding teng bek Topa in ah hong koih phot ahi ve. Halleluiah. Amah bang hiam cih leh a siang taihsit pian nei ciang no pen kha lamah taihsit pian nei ciangah, taihsit cih pen nih khawng bek kisam hi lel in maw, bawlung khawng mah tam pen taihsit a kiulh a, bek khawng a tam kisam bek hi na. Halleluiah. A taihsit dingah Topa in hong koih hi mawk ahih ciangah, Hosanna-te pen taihsit ding hong koih ciang a siangtho a citak ding teng hong teel phot ahi ve. Halleluiah. Hih pana pen mi tampi hong hupsak ding ahi ve. No teng mah pen lit cian ziahziah ding tun i cihsa mang na worship te uh lah min ngaih cih taka ngai. Mi mu le a Hosanna-te dim meimei ve maw hong sa kha ding ve. Na hi khol lo no pen na taihsit hi mawk na hi ve. Halleluiah. Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I sianu bang pen thupi ka sak mahmah na. Mi khawng mai et kul se lo, Pasian phat peuh ding, mi khawng mai et et se sang a ci lel ahi ve. Halleluiah. Mai khawng tu hithiah lel ding, mi pen va mai et et leng pen kimai et zo lo. Pasian na phatphat lel leng mi teng pai ding hi a ci ahi ve. Halleluiah. Tun midang khawng a va pai leng a sianu te bel, ha nang pai maw, boy. Na mel hoih si e, ci khawng. Ai a Hosanna sianu bel tua hi lo ahi ve. Tu hithiah lel a mai a den ciang a la hong sa dia khut hong lamlam lel dia ahi ve. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua dih lel ahi ve. Topa na phatphat peuh leng Kha Siangtho mi teng pai ding ahi ve. Praise the Lord. En bel khat vei ciang mi nak mai et luai na. A tawpna i mai et zawh loh ciang gensiat kithuak maw taw. Tua ahi sangin ah Pasian na mai et zaw leng hoih zaw lel ahi ve. Halleluiah. Pasian a mai et zaw ngiat in Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hosanna pen tutung gen luat ding tam khol lo ahi ve. Bang hiam cih leh kei pen Pasian in ah hatah gen kei ding le a mi hilh kei ding, a huaci kei ding ang gen lo na. Hih guih theih kham theih a zangte zang nawn kei hen, vantung gam kitung lo hi ci a gen ding ang sawl hi mawk ahi ciang. Hosanna pen Topan thupha tampi hong pia hi ve. I siapan kei gen ding tangteng pen a pawlpi mi pen na gen khin mawk ahi tak ciangah kei pen hong huh mahmah hi ve. Halleluiah. Tun ka paina ding lamte bang bel ka gen kul ding, ken thu ngen e maw. Kei pawlpi khatah thu ka gen ding le pum gen lo. Kei deih gen lo. Ken thu ngen ngiat e. thu ngen in, Topa na hih pawlpi ah bang gen ding ka hiam? Hi den ahi ve. Thu ngen, kei ngaihsutna ken gen ngei lo. Tua hi ciangah mite dana bawlpen laikung tawh kei hong kiging lo den pah ka hi ve. Tun pawlkhatte ahi leh laikung laidal tawh kiging kei ahi ve maw? Kei a pen Kha Siangtho tawh kiging ka hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho kia thu ngen, Topa, hih pawlpi ah bang gen ding kisamsa? Kei gensiamna tawh kei a gen ding hi lo. Nang bang kisamsa? Tua hi ciangah Topa in ah hih pawlpi ah Kha Siangtho kisam, Kha Siangtho tha dim kik in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hih pawlpi ah Kha Siangtho tha dim beh in. Tui bang hi leh a dimsa dimdim in hi mawk ahi ve. Halleluiah. Dim beh in. Pawlpi pen deihtakin thu ngetsak in. Hih pawlpi pen Kha Siangtho tha khauh semsem in panpih in, thu ngetpih in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in tua hih pawlpi ah hong gensak mawk ahi ve. Hih pawlpi mite pen hampha mahmah na hi ve vua. No teng pen teeltuam na hi ve vua. Halleluiah. Teeltuam a ngah na hi ve vua. Topa in ah hong musak ahi ve. Hih pen kei kong gen hi lo, Pasian kammal hong gen hi. Halleluiah. Pasian in pen Hosanna pen Topa in mailamah nasiatakin ah hong zang ding hi. Nasiatakin ah hong lamto ding hi. Bang hang hiam cih leh tun Kha Siangtho hun hi in ah, hun nunung ta in ah, mite in Kha Siangtho cih a kam bek a Kha Siangtho ci uh hi. Ahi hang ahi a, a henhente gen lo hi. Hih a henhente in pen Kha Siangtho cih pen zuaupi kinei, zuau khemna hi lel ahi ve. Kha Siangtho cih pen siangtho kul ahi ve. Halleluiah. A siangthote tung bek a belh bek hi in ah, a siangtho lo tungah Kha Siangtho belh lo ahi ve. Tua ahih tak ciangin ah Kha Siangtho, Kha Siangtho cih i kam bekin gen pongmawk uh ahi ve. Tua ahih ciangin Hosanna-te pen Topa in deihtak hong domto ding ahi ve. Praise the Lord. Hong lamto ding ahi ve. Deihtak a leimung khat, leimung khat ah hong pei ding ahi ve. Tu-in ah Sia Piang bang pen Topa in nasiatak a hong zatsak ding ahi ve. Halleluiah. Sia Piang bang cikha in kei zong cikha ka hi ve. Halleluiah. Cikha suak tu a kua ka hi ve ua ka ni ua. Hi in ah Topa in ah Sia Piang pen nasiatak a hong zang ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh Hosanna i khaici. Halleluiah. Topa in nasiatak a hong zatsak ding. Sia Piang thugen zong na ngai ka hi ve. Hih dan a gen ding kisam hi. Halleluiah. Sia Piangte pawl, Sia Kham Khualte pawl thugen kisam ta hi ve tun. Hihte Topa in deih mahmah ta hi. I Zempau pu in a gengen hang amah pen teek pian ta maw, bun zo khol lo. Ahi amah pen i khaicipi suak ahi ve. Halleluiah. I khaici ahi, Sia Zempau pu pen i khaici. Amah khaici hong poto ding ahi ve. Halleluiah. Tua mah dia i siapa gen tak leh i Sia Do Khupte zong, Sia Kam Haute zong i khaici ahi ve. Halleluiah. Tuate a mazom ding deihtak thu ngen lai ding. Tuate a mazom dingin ah Sia Piangte hong hi toto ding a, deihtakin eite in pen Kha Siangtho leimung dongah lawn ding ve. Halleluiah. Ei Kha Siangtho pen guih theih kham theih zat Kha Siangtho hi lo ding hi se ve. Halleluiah. A siangtho pumpi a teng Kha Siangtho hi ding. Praise the Lord. Tua Kha Siangtho hih pawlpi sungah teng tawntung ta hen ci-in tua teng tawh tha pia ni.